Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala al-musannif al-imam العلامة الشيخ سعيد حوا رحمه الله فيما نقل عن الإمام أبي حامد الغزالي رحمه الله ونفع الله بعلومهما في الدارين آمين. Nutfah yakni status mani berkata kepada orang-orang yang memiliki pendengaran dan hati, yakni seolah-olah berkata dengan keajaiban yang ada pada air mani itu, yang daripada air mani yang hina itu menumbuhkan ataupun lahir seorang insan, jasad. Jadi seolah-olah kalaulah dia boleh bersuara, maka dia akan bersuara kepada orang yang memiliki pendengaran dan hati, yang sudi merenung keajaiban yang ada di sebalik terciptanya insan daripada janin itu. Maka daripada nutfah itu, maka nutfah yakni air mani itu berkata kepada orang-orang yang memiliki pendengaran dan hati, bukan kepada orang-orang yang mengesampingkan pendengaran, kepada orang yang tidak mempedulikan hati dan pengenarannya. Maka alam ini tidak berbicara dengan dia, kerana dia ibarat binatang ternak yang tidak mempedulikan ataupun tidak tahu untuk mempelajari apa-apa pun daripada alam ini. Jadi nutfah ini dia berkata kepada orang-orang yang memiliki pendengaran hati, engkau meragukan aku dalam kegelapan bilik. Pada saat yang menampakkan perencanaan dan pembentukan pada wajahku. Ini terjemahan ni mungkin perlu pindaan sikit kerana sukar kita nak faham lah. Dalam bahasa Arabnya disebut wa taqulu nutfatu li arbabis sam'i wal qalb la lil ladina hum 'anis sam'i ma'zuluna. Nutfah berkata kepada orang-orang yang memiliki pendengaran dan hati, mana orang yang sudi untuk merenung, memerhati kejadian Allah. Jadi nutfah bercakap dengan kita, tawahhamuni fi zulmatil ahsya fil waqti alladhi yazharu at-takhtit wa at-taswir. Cuba kamu khayalkan, cuba kamu renung, kamu khayalkan ketika aku tawahhamuni, ketika aku berada dalam kegelapan al-ahsya. Ahsya ni adalah perut lah, dia panggil. Cuba kamu bayangkan ketika mana aku ni berada dalam rahim, mana tempat yang gelap dalam rahim itu. Fil waqti, pada waktu alladhi yazhar, pada ketika itulah munculnya at-takhtit, dan perencanaan wa taswir. Taswir maknanya rupa-rupa, ala wajhi, pada diriku. Jadi dia nak cerita bahawa cuba kamu khayalkan bagaimana daripada ketika mana aku berupa air mani itu di tempat yang gelap, tertutup, tiba-tiba aku dapat tumbuh. Seolah-olah macam ada orang yang merencanakan dia, satu step demi satu step.
Jadi cuba bayangkan, apa yang menentukan perencanaan itu? Tidak ada tangan yang sampai rahim itu, tiba-tiba dia tumbuh dengan elok. Tapi kalau kita perhatikan manusia ini, dia ada proses, ada tukang yang buat. Contohnya macam rumah. Rumah itu daripada tapaknya, kemudian naik kepada tiang, dinding dan sebagainya, kita nampak tangan tukang-tukang tu. Tapi perjalanan nutfah dalam rahim ibu tu, yang tetap tempat yang kokoh tersimpan, tertutup al-ahsya' dia sebut tadi ni, kita tak nampak tangan-tangan tu. Dia sudah tentu yang melakukan perencanaan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita tidak nampak, dia panggil kalau kita nak tamsilkan kepada tangan-tangan tadi yang menyusun, mengatur proses perjalanan sehingga nutfah itu menjadi jasad, menjadi janin, kemudian menjadi bayi, menjadi jasad, kemudian lahir dan sebagainya. Lalu para pelukis melukis pelipisku. Mana seorang pelukis. Jadi ketika aku berada dalam kegelapan rahim tu, maka seolah-olah macam ada pelukis yang melukis pelipisku, kelopakku, jidatku, dahiku, daguku, mulutku. Kemudian anda melihat proses kemunculan sedikit demi sedikit secara bertahap. Tetapi anda tidak lukiskan dalam nutfah itu. Ini kena tambah sikit. Tetapi anda tidak nampak lukisan dalam nutfah itu ataupun di luarnya. Mana tidak nampak pelukisnya tu. Juga tidak di dalam rahim atau di luar rahim. Pun tidak ada berita darinya kepada sang ibu atau sang bapa. Mana tidak ada siapa yang beritahu pada ibu bahawasanya dalam rahim kamu itu akan nutfah ni akan besar sekian-sekian, bentuk sekian-sekian. Proses itu berlaku tanpa ada disedari oleh sesiapa pun. Sama ada bapa itu sendiri, ataupun ibu itu sendiri, ataupun orang di luar dan sebagainya. Juga tidak pada nutfah dan rahim itu sendiri. Tidakkah pelukis ini lebih mengagumkan mana orang yang seolah macam dia gunakan istilah pelukis. Pelukis maknanya orang yang mengukir, melakar. Orang yang yang membuat bentuk daripada nutfah itu menjadi membesar, kemudian besar, ada rupa pula semakin sempurna dari hari ke hari. Tidakkah pelukis ini, yang ini maksud dia Tuhan lah, Tuhan ini lebih mengagumkan ketimbang, ini berbanding pelukis yang anda saksikan melukis sebuah gambar yang menakjubkan dengan pena, dan jika anda perhatikan sekali atau dua kali, nescaya anda bisa melakukan juga. Jadi kita selalu kagum kepada pelukis yang dia meniru pemandangan, meniru binatang, meniru wajah manusia dan sebagainya. Jadi kita hebat sungguhlah pelukis ni. Dia melukis, kita tengok gambar yang dia lukis itu serupa, hampir serupa. Orang tahu kata sebiji macam yang real punya. Kata Imam Ghazali, kalau kita perhati sekali, dua sekali, kita boleh lukis macam dia lukis. Cuma kita tak berminat. Dan kita tak berminat, maka kita tak belajar. Tapi siapa yang boleh melukis sebagaimana lakaran, step by step dalam janin yang kita sebut tadi? Tidak ada mana-mana pelukis melainkan Tuhan saja, Allah SWT saja. Apakah anda bisa belajar seni lukis dan penggambaran
yang meliputi bahagian dalam dan luar nutfah, bahkan semua bahagiannya tanpa menyentuh nutfah itu dan tanpa berhubungan dengannya, baik dari dalam atau dari luar. Jadi perubahan dia seolah macam berlaku si pelukis tadi. Dia melukis, kemudian mula daripada kening, hidung, kemudian ini, akhirnya siap gambar yang sempurna. Kita nampak tangan si pelukis itu. Tapi kata dia, apa yang berlaku gambaran-gambaran, perancangan-perancangan berlaku dalam perut ibu itu terhadap janin, terhadap nutfah tadi, tidak nampak. Kita tidak nampak tangan yang melakar. Jika anda tidak mengkagumi keajaiban-keajaiban ini dan tidak bisa memahami bahawa yang menggambar, melukis dan menentukan itu tidak ada pelukis atau penggambar yang dapat menandingi dan menyamainya. Sebagaimana lukisan dan ciptaannya tidak dapat ditandingi atau disamai oleh lukisan dan ciptaan siapapun. Jika anda tidak mengkagumi hal itu, maka kagumilah akan ketidakkaguman anda itu. Karena sesungguhnya ia merupakan hal yang paling mengkagumkan. Perkara yang mengkagumkan, tiba-tiba anda, kata Imam Ghazali, tidak merasa kagum, maka anda hendaklah mengkagumi diri anda sendiri. Maknanya menjadi pelik lah. Maknanya kita ni dah jadi macam binatang lah. Maknanya benda sepatutnya kita rasa kagum tapi tak ada rasa apa-apa. Macam binatang, lembu lah. Lembu cuba pelukis, seorang pelukis melukis di hadapan lembu. Agak-agak dia tahu, dia faham. Dia boleh tak rasa kagum? Dia tak boleh rasa kagum lah. Sebab dia binatang. Dia tidak ada akal. Akal tamyiz dia panggil. Akal untuk membezakan. Dia hanya dia panggil hidup dengan simple lah. Otak dia panggil. Jadi kalau manusia pun dia berada di hadapan sesuatu yang mengkagumkan. Tapi dia tidak lahir kekaguman itu. Makna dia dah menjadi seorang yang pelik lah. Jika anda tidak mengkagumi hal itu, maka kagumilah akan ketidakkaguman anda itu. Kerana sesungguhnya ia merupakan hal yang paling mengkagumkan. Sesungguhnya hal yang membuat basirahmu buta. Basirah maknanya pandangan mata hati. Sesungguhnya perkara yang membuat mata hati kamu buta sekalipun hal itu sangat jelas. Kerana walaupun benda yang dalil bukti-bukti di hadapan kita sangat jelas. Yang menunjukkan kebesaran Allah, keagungan Allah. Tapi mata hati kita tak nampak. Dan hal yang membuatmu tidak mendapat kejelasan. Mana masih lagi tidak jelas. Walaupun perkara yang sangat jelas tapi masih tidak jelas. Padahal itu sudah sangat jelas. Merupakan sesuatu yang perlu anda kagum. Jadi kena kagum pada diri sendiri lah. Kena rasa pelik. Kenapa benda sangat jelas tapi tak nampak-nampak lagi. Di mana basirah kita? Bukti keagungan Allah ni sangat jelas di alam ni, tapi kita masih belum mengenal Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Tuhan yang memberi petunjuk dan menyesatkan. Yang menjadikan orang berbahagia dan sengsara. Yang membuka basirah para kekasihnya sehingga dapat menyaksikannya. Dengan mata hati itu manusia kekasih Allah yang Allah Ta'ala pilih, mereka dapat menyaksikan Allah dalam semua benda termasuk yang paling kecil di dunia ini. Yang membuat buta. Sebaliknya pula, dialah juga ini Allah yang membuatkan buta hati para musuhnya. Orang-orang yang sebalik pada awliya Allah lah.
Awliya Allah, Allah bukakan basirah dia sehingga mereka melihat Allah dalam setiap benda, termasuk perkara yang paling kecil, nyamuk. Inna Allah la yastahi an yadrib masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tidak enggan, Allah tidak malu untuk memberi contoh, memberi contoh, memberi pemisalan akan keesaan dia, kebesaran dia, apa saja, walaupun sebesar nyamuk yang kecil itu. Jika manusia merenung, pasti mereka akan kagum dengan kekuasaan Allah. Yang membuat buta, bagaimana dia membuka basirah pada awliya-Nya, maka dia menjadikan hati para musuhnya buta dan menutup dirinya dari mereka dengan kemuliaan dan kesombongannya, kebesarannya. Baginya penciptaan dan perintah. Lahul khalqul amr. Segala yang ada di alam ini adalah ciptaan Allah dan berlaku dengan perintah Allah. Baginya juga kurniaan dan keutamaan, kelembutan dan keperkasaan. Tidak ada yang dapat menolak hukumnya, keputusannya, dan tidak ada yang dapat menggugat keputusannya. Di antara tanda-tanda kekuasaannya, jadi antara tanda-tanda kuasa Allah juga adalah udara yang lembut, yang dapat dirasa dengan indera perasa. Udara yang lembut dapat di mana kita sedari kehadiran udara yang lembut itu melalui indera al-his dipanggil. Indera dipanggil. Indera rasa yang ada pada kulit kita lah. Indera sentuhan, indera. Pada saat berhembusnya angin kepada tubuh, tetapi wujudnya angin itu tidak dapat dilihat dengan mata. Jumlahnya, yakni jumlahnya udara itu sebanyak satu lautan. Burung-burung bergelayutan di udara langit, berlomba dan berenang di dalamnya dengan kedua sayapnya, sebagaimana binatang-binatang berenang di lautan di dalam air. Apabila anda menggerakkan udara dan menjadikannya, apabila Allah menggerakkan udara dan menjadikannya angin yang berhembus, jika dia menyukai, dia mengingini, dia bisa menjadikannya sebagai rahmat darinya. Jadi angin yang Allah Ta'ala gerakkan, Allah Ta'ala takdirkan ia menghembus itu. Jika Allah nak, Allah boleh jadikan dia angin yang bawa rahmat. Angin yang membawa dipanggil hujan. Angin meredakan suhu panas di bumi. Bagaimana firman Allah dalam surah Al-Hijr. Dan kami telah meniupkan angin untuk mengawinkan tumbuh-tumbuhan. Wa arsalna riyaha lawaqih. Dan kami mengutuskan angin-angin untuk menjadi ejen pendemungaan. Lawaqih. Maknanya salin berlaku bunga jantan. Betina itu sebenarnya persenyawaan, menghasilkan buah dan sebagainya. Menghasilkan. Fa'anzalna minas sama'i ma'an, lalu kami menurunkan daripada angin, daripada langit, daripada awan hujan. Juga dengan peranan angin juga. Atau jika suka, jika dia begini, dia bisa menjadikannya sebagai siksa atas makhluknya yang durhaka. Maksudnya, kalau Allah nak, Allah boleh menghantarkan ribut. Sebagaimana Allah membinasakan kaum yang terdahulu, iaitu kaum Nabi Hud, kaum Ad. Bagaimana firman, sesungguhnya kami telah menghembuskan kepada mereka angin yang sangat kencang pada hari nahas yang terus-menerus, yang menggelimpangkan manusia seakan-akan mereka pohon kurma yang tumbang. Inna arsalna alaihim, sesungguhnya kami telah mengutuskan kepada mereka
rihan sarsar, angin ribut, angin ribut, taufan, yaumin nahsin mustamir, pada hari kecelakaan ataupun kebinasaan, yang hari itu azab angin kencang pada hari itu berjalan terus menerus, tanza'un nasa ka'annahum, yang menyebabkan manusia itu mati bergelimpangan, dan menjadilah mereka seperti batang-batang kurma yang mungkhair, yang tumbang. Jadi dalam ayat sebelumnya Allah Ta'ala sebut, وَكَذَّبَتْ عَادٌ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِ وَنُذُرِ. Sungguhnya kaum Ad telah mendustakan Rasul yang diutuskan kepada mereka, iaitu Nabi Hud alaihi salam. Maka fakaifa kana azabi, maka perhatikanlah bagaimana azabku dan juga ancamanku yang telah aku timpakan kepada mereka. Jadi angin ini boleh menjadi dua, angin yang bawa rahmat dan angin yang bawa azab. Kemudian perhatikanlah kelembutan udara, juga kekuatannya bila ditekan di dalam air. Belon berisi udara tak dapat ditenggelamkan ke dalam air oleh orang yang kuat kekar, sedangkan besi keras tenggelam bila diletakkan di atas permukaan air. Ini kita perhatikan pula keajaiban udara itu sendirilah, gelembung udara. Dia tak dapat ditenggelamkan oleh air. Dia bila-bila masa pun dia akan terapung. Itu yang menjadi kejadian, itulah yang menjadikan kapal-kapal dapat bergerak di atas air, karena ketumpatan dia panggil, ketumpatan udara yang ringan dapat terapung di atas air. Perhatikan bagaimana udara tertahan di dalam air dengan kuatnya. Yang ini udara tidak tenggelam dalam air sebagaimana besi tenggelam. Tapi udara dia tidak dapat. Perhatikan bagaimana udara tertahan di dalam air dengan kuatnya, padahal ia sangat lembut. Dengan hikmat inilah Allah menahan perahu di atas permukaan air daripada tenggelam dan dapat melalui air, khususnya lautan lah. Kemudian perhatikanlah keajaiban udara. Asalnya lebih tepat di sini adalah cuaca. Terjemahan kepada al-jaw. Kemudian perhatikanlah keajaiban cuaca berikut hal-hal yang muncul padanya berupa awan. Al-jaw ni kita terjemah apa ni? Al-jaw. Al-jaw ni memanglah kalau di segi harfiahnya adalah udara. Tapi kalau tengok nak kaitkan dengan awan, halilintar, kilat, hujan, salji, petir, maknanya kita yang dia maksudkan itu adalah dipanggil ruang udara. Itu mungkin itulah keajaiban ruang udara. Berikut hal-hal yang muncul padanya pada ruang udara yang berupa awan. Kita pasti ada awan, kemudian ada ketika halilintar, kemudian ada ketikanya kilat, ada ketikanya hujan. Itu semua berlaku di ruang udara kita lah. Salji, dan ada ketikanya petir. Ia merupakan keajaiban yang berlaku di antara langit dan juga bumi. Mana ruang udara di antara bumi dan juga langit. Al-Quran telah mengisyaratkan hal tersebut di dalam firman-Nya,
Wa ma khalaqna as-samawati wal ardi wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Tidaklah kami menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Apa yang ada di ruang udara di antara langit dan bumi itu tidaklah kami menciptakan, kata Allah, la'ibin, dengan bermain-main. Saja-saja. Kami menciptakan itu ada hikmah di antaranya untuk membolehkan hamba-hamba kami yang ingin mengenali kami, mengenali Allah. Wa hadzal ladzi huwa bainahuma. Itulah hal panggil mana ayat tadi ini, khususnya ungkapan apa yang ada di antara keduanya. Itulah yang maknanya ayat itu merujuk kepada hal yang ada di antara keduanya, di antara langit dan juga bumi. Termasuklah dia panggil kejadian petir, kilat, hujan, halilintar. Itu semua berlaku di ruang udara. Ruang udara di antara langit dan bumi. Dan misalnya lagi firman Allah, washabil musakhkhari bainas sama'i wal ardh. Ini surah Al-Baqarah. Ini di antara tanda-tanda kebesaran yang Allah Ta'ala sebutkan. Dalam banyak-banyak tanda kebesaran itu, di antaranya ialah washabil musakhkhari bainas sama'i wal ardh. Dan awan yang dikendalikan Allah di antara langit dan juga bumi. Jika anda tidak mendapatkan apa-apa dari hal ini, kecuali bahawa anda melihat hujan dengan kedua mata anda dan mendengar petir dengan kedua telinga anda, maka pengetahuan itu juga dimiliki oleh binatang. Kalau setakat memerhati, oh di sana berlaku petir, oh ini hujan, hari ini hujan. Ini kata dia, kalau setakat tengok begitu saja, setakat tahu sekadar itu saja. Mana melihat petir, nampak petir. Melihat awan, nampak awan. Melihat halilintar, nampak halilintar. Sekadar itu saja. Tapi tak nampak sebalik daripada kejadian itu. Kata dia, kalau tahu sekadar itu saja, tidak lebih daripada pengetahuan binatang. Karena itu, meningkatlah dari dunia binatang ke dunia makhluk yang tinggi. Jadi tak boleh biarkan kamu berada hanya tahap yang satu level dengan binatang saja. Tapi meningkatlah. Cubalah menapak sehingga kita ini menjadi makhluk yang lebih tinggi daripada binatang. Iaitu dengan kita berusaha untuk mengenali rahsia di sebalik dia panggil kejadian-kejadian yang berlaku di alam. Anda telah membuka kedua mata anda, lalu anda mengetahui zahirnya. Maka pejamkanlah mata anda yang zahir dan lihatlah dengan basirah anda yang batin, agar anda dapat menyaksikan berbagai keajaiban batinnya dan rahsia-rahsianya. Jadi kata dia, sekarang kamu dah buka mata zahir, kamu nampak. Anda telah membuka kedua mata anda, lalu mengetahui zahirnya. Benda-benda yang berlaku secara zahir. Sekarang kata dia, pejamkanlah mata anda dan buka mata hati. Nescaya kamu akan melihat di sebalik yang zahir itu kejadian-kejadian yang mana? Yang rahsia, penuh rahsia, iaitu Allah Ta'ala. Fa'alullah. Anda akan dapat melihat berbagai keajaiban batin. Mana batin lawan berzahir lah. Di sebalik kejadian alam ini, dipanggil, maka ada di sana dipanggil semua yang berlaku di alam ini. Bila kita lihat dari sudut mata hati, maka semuanya berlaku dengan iradah Allah dan juga dengan kekuasaan Allah. Dan sebelum tu lagi adalah dengan keluasan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini juga merupakan masalah yang bisa dijadikan sebagai perenungan panjang. Kata dia, masalah tentang apa yang berlaku di ruang udara kita itu pun boleh jadikan sebagai bahan tafakkur yang panjang.
sama macam sebelum ni dia hurai panjang lebar tentang jiwa kita, diri kita saja. Diri kita sendiri pun boleh jadi tafakur, medan tafakur yang luas, yang panjang, tak akan habis. Jadi begitu juga kalau kita renung pada apa yang berlaku di ruang udara kita tu pun tak akan habis juga. Perhatikanlah awan tebal yang gelap. Bagaimana anda melihatnya terkumpul di udara yang bersih tanpa mengandungi kotoran. Bagaimana Allah menciptakannya. Hari ini kita baca dalam bacaan kita sekali lagi insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Ya, sampai lagi insyaAllah. Ya, ya, insyaAllah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.